Ya. Ingin menyatu hati menjadi talenta. Masya Allah. Karena niet lam hati cukup that paih. Bagaimana? Ngon tulông Allah ka geupeunyata. Ya. Bak buleuen Juni 4 minggu nyang ka leupah, ya, trok Ibu Cut nyang ceudah geujak geuhaba. Tadeungoe dilée hai aneuk meutuwah. Ya, tadeungoe. Soe na tem langkah keudeh u Malaya. Ya, ya. Meunyoe geutanyoe na niet nyang ikhlaih, ya, insya Allah bak buleuen Juli talangkah sigra. Ya, ya. Óh ban lôn deungoe Teungku lagée nyan geupeugah, lam nyoe ngon bagaih lôn yue tuléh nan. Ya. Lôn woe u rumoh lôn bi thée bak mi ngon ayah. Ya. Nan kon pakon? Pakon? Mangat beureukat lam peurjalanan. Seubab di sideh Teungku na kampus that meugah. Beuna na meugah. Cukup that luwah wahé Daula. Ya. Bak TikTok ngon FB pih na geupeuleumah. Bagaimana? Leupah that indah gohlom na bandengan. Ya. Meunan keuh ilée Teungku, ya, peue na nilai droeneuh ngon kamoe. Seubab geutanyoe saban-saban sideh bak Uniki. Bék sampoe iri eunteuk watée kamoe woe. Apa ni na iri? Sini deungoe ilée. Ya. Indah bermalam di si awan petang. Cakep. Berarah di jeulah ke pohon ara. Cakep. Pemanis kalam selamat datang. Awal bismillah menyahut seumapa. Waalaikumsalam wahai akhi. Puja keu Rabbi Nyang Maha Kuasa, saleuem seujahteura keu pang ulée Nabi nyang cukup that ahli beudôn agama. Watée lôn peunyum tutoe droeneuh hai Cut Bang, meulimpah seunang até lam